Hello, Angel. Emwi a ye na? Ọ ye sẹ. That's nice. Direction wẹ rrie a? Ma kẹ ne uwẹ rrie. Campus mẹ rre. Campus, campus. Ẹ, ọ di gbọ wẹ ni sẹ ye? Why? Oh. That's not my direction anyway, but the barrier na ma, when my reverse and drop you. Come on, hop in. First, my love. Moto na wa mose o. Ọna, imoto na hin. This is the smallest of my cars. When I see company name in Lagos and in New York, that imoto na evba ni, Hummer, Porsche, Escalade, Lincoln Navigator, Infiniti. The motor na evba ni. Come on, the motor here na hin na. Ẹmwata. Yeah. Wẹ wa vbe igho, ẹ fe gbe uwa. Ya igho na o. You know, you know what time now. Anyway, Monya Mosaic Transport and mo vbe the chairman CEO of Mosaic Breweries. Avian we Mosaic Lager Beer and Stout. Osanobua. Uwẹ mu agbọn ru. Uwa ma mwẹ efe na ya ne ọ sa kuerhan kuerri. Ọ wẹ na wa ta wẹ mwẹ igho. Wẹ imẹ wa gualọ. Uwẹ na ẹtin wa treat me nice. If wẹ wẹ here now, I'll spoil you a little. Ọma, eke ne u na mu mwẹ. Wẹ ghe ẹvbo na wẹ ye na, mẹ ẹvbo na, ma understand. Emwa ke kpa wẹ ghe, ma ẹtin wa rẹrẹ emwi ye, ma ẹtin wa rẹrẹ okhuẹ, ma take me anywhere. Ẹvbo na wẹ ye. I try Continental Pride Hotel. Evba ni wa mose, so classy. Believe wa like it. You don't mean it. No problem. I want money, man. Wa la ẹrọ. Kalọ ẹre wa. Take it on ye. Are you Jared? Okay, ma wa de ma. Okay. Obẹ mwẹ ne nọ. Iyayi ovbi mwẹ kiki sẹ o. Mẹ vbe tọ ni gbe vbọ. Uzọ le ehan kẹkan, ọ re ye na, ọ ma he khian ọmọ. Irẹn emwi ne I mu ye evba, that is Thierry Henry. Larre o, uwẹ ya ẹghẹ ọmọ okpia nọ. Iya, ẹ mọ mu ẹyọ. Ma. Emwi biẹ ọ, ma rẹn dia wẹ ẹmwẹ mwẹ a miẹn. Honey, I ghi worry egbe ruẹ, ẹgbẹ mwẹ gha miẹn ruẹ yi, I ghi bother egbe ruẹ. My love. Uwu okhuo ni wọ na ma gian sẹ. Viọ la wọ. Viọ la wọ. Ya tama uwa ne uwa rhie obọ na sẹ, wa miẹn obọ. La wa wẹ emwi ne u na do rhie obọ na mẹ o. Mama! Ma khian vbe mwẹ! Kọye, kọye. Sister! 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 Aya mu ẹgbẹe otọ! Ima de du. Wa mu afo. Te wẹ wa mo se. Ye, erha mwẹ vbo? Ọ rrie ọguẹdiọn, ọ wẹ ọmwẹmwẹ kpataki ne iran khian ta vba. A i vbe do mu ọna re moto fi emwa. Ebo Emako ne iran ru ọna hẹ. Ọ ye vbe kan yan wo nẹ, u da tobọ ẹre ru. A do werriẹ fi ba ẹmwẹ mwa. Awa na. Ọna te a khusa to, Otasowiẹ. Otasowiẹ. Ghẹ gha rre. Baba o. Oya ba. Oya ba. Love you so, Baba. Ee. Na emwa ma kpẹ. Ọvbokhan mwẹ. Abu evbọ. Ee, uwa de na, ọkpẹ uwa de si. Ee, ima da wa de na, baba. Ee. Baba, vbe egbe avbe ye na. Akpọ Osanobua, arhọ nẹ, a ma wa zagbọn obọ. Baba, otọ mwẹ ogiẹ gbe. Baba, Fred Ẹdobọ na hin. Okpia ni khian rọnmwẹ. Fred, erha mwẹ na hin. Iran mu imọto ni rre. Ehe, ighẹ na wẹ, iba ẹre vbe ọkpa, a sẹtin do mu ọna gbe. Loko. Ee, ee. Do mẹ, erha vbe iyuẹ vbo, a de gberra iran. Nẹmwẹ, erha vbe iye wu nọ kpẹre. Ọsọ, ee. Ọ ma, u gie evba mwẹ ghi nọ. Ọ ghi mẹ, iran vbe kpa rrie ọmwa nọ kpẹre. Wẹ ma khuan ma. Kere ọse mwẹ ya rẹn ye vbe nọkhua. Wẹ ma khuan ma. Ya khin. Otasowiẹ. Ẹki wa ro ni, ọ ma ro ne kherhe. Wa tulẹ mu, ya gualọ evbare dẹrre. Na wẹ evbare ne iran re. Kuyọ. Kuyọ. Ẹdobọ. Ma kore wa. Gẹre. Ma kuyọ. Otasowiẹ. Ma ye. Ọna gu wẹ ko, I do ru izẹyọ. Ah, iye. Gu mwẹ ya ho yọ. Ẹ o, iye, iye, ya. Orhan gẹ ho yọ. A wa sẹ ku yọ kpa ba na. Ọ ma sa. Iran i rre do, iran gele, iran guarrie evbare. Iran guarrie evbare. Gbagbe, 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 gbagbe. A i miẹn egbe. Ọ. Ma ni gbugbo na, ima wa vbe rri evbare. Rhunmwuda, evbare ye egbe ọmwa na, ọ re lọ ọmwa sẹ owa. Erriọ wa nọ. Vbene imẹ ghi ye na nian. Ya rhie evbare na fo nẹ, ya rhie obuẹ. Ẹ ti nọ. Ẹ ti nọ. Iye, wa ye zẹ ba ghi ma. Ya tobọ hu izẹ ba. Ẹdẹ uwẹ ti tobọ ya hu izẹ yọ. Olukua gbe. Gbọmọ iran ti iran rre. Wa rhie evbare ne uwa do a rrie school, ne erha uwa mu uwa sẹ odẹ. Wa khian late vbe school. Ibata mwẹ wẹ yi. Ọ rre vbe odọ. I khian lode school iran vbe odọ. Emwẹ eko ne I khian gu contractor ni ke ko rre Ido. I ma ku erere kpa ma wẹ. Igho ne iran nian ya la imoto. A deghẹ ọ ghi kẹ, gbe ne iran ya rhie evbare vbe school. Ọ ma i khian. Ne ọ fua ne ẹghẹ ne ọ gho mwẹ. Wẹ vbe ghe dian, imẹ ma ye isan wo. A, wẹ ghe dian. Hu mwẹ dede mu wẹ. Wẹ mẹ vbe nọ kẹ hu wẹ. Vbene uwẹ wa ghi miẹn sẹ na, mẹ khe vbe ibiẹka wa wẹ. Oja. Iya. Okhian mwẹ vbe khian buan. Wa ghe ọmọ ne ọ yan vbe dọlọ ima agbọn yi. Da si lẹgoda. Larre na ke gbe ua ne owa. Mẹ wẹ ima ka tare na ya nẹ nian. I wẹ ne u kue yọ mwẹ kẹkan, emwi vbe rrọọ. Ghe, deghẹ u ma ya mwẹ yi, a wẹ idin erha mwẹ vbe idin iye mwẹ wẹ ne I vẹn. I ra vuọn yọ, ne uwa kue mẹ kan nọ, I ra dọlọ agbọn yi na. I just want to change your life a little, that's all. Erha uwa ni ikpia ya ta. Mẹ vbe do kue ne uwẹ nẹ ban, wẹ na i miẹn ne uwẹ gualọ nẹ vbe egbe imẹ. Ebo ne uwẹ zẹlẹ na, I ya i do fi werriẹ. Shit. Larre, larre, gu mwẹ tama wẹ. Deghẹ ọmwa, ọ ka ye igbunu ne ọ khọ mwẹ na, ya to ghe ma wẹ. Ọnii ma rhie ma wu ghe khian vbe a ta. Rhunmwuda wẹ unu na to ghe, a vbe ya ta ẹmwata. Just agree to this. Ọnii ọkpa I gualọ. Ọ ma. Ọ ma what? I kue yọ. U kue yọ mwẹ re. I kue yọ. Ah, what a dream come true. U kue yọ mwẹ re. Italẹ mwẹ rhoma sọn dẹ. Na rriọ na lovbiẹ nọ. Larre gia. Ah, u kue yọ. Ma, ẹmwẹ ya ne u ta na. U ghi mu ẹsẹ. Ọkhọn duma ọnii vin di ra mwẹ yọ, mẹ a vọn ghi ye mwẹ yọ. Larre gia. U kue yọ mwẹ re. Mọ 100 naira mẹ ye. 100 naira. Iye ẹvbo? Ẹrọ wa. Ẹrọ wa. Ọ ghi 100 naira sẹ uwa re? Ọ sẹ ye. Kọ vbe mwẹ. Kọ ye. Ẹmwẹ ni rhie sellotape. Kọ vbe mwẹ. Ighogho na bun gbe. Kọ ye. Kọ ye. 200 naira. Emwi ghẹ dia miẹn gẹghẹ rhunmwuda ghẹ. I mu igho nọ kẹ a rrie owa nẹ. Ọ da gẹghẹ ye rrọọ. Ọ ye rrọọ. Wẹ sẹ. Kọ ye. Uwu iran do. Iran zẹ kpẹ ọmọ. Kọ vbe mwẹ. Ugiọma, ga rre ka. Ẹ, wẹ dẹ, ma gba gha ẹre, mẹ vbe sẹ school, mẹ ghe vbe sẹs, mẹ vbe dẹ, emwi, ma vbe gba gha ẹre. Ọni ma. Ka ma la vbe sẹ. Wa kọ, wa rrie school nẹ. Ẹ, wa kọ, wẹ rrie school nẹ. Ẹ o, wẹ na ke koko. Iye mẹ rhie ke ya dẹn o, sọtẹn mwẹ ne kherhe mẹ ni kpa wẹ. Iye uwẹ vbe dede ka? Ẹ, ne ima ya wẹ vbe aro. Ma ya dẹ. Wa bẹbẹ yo. Kọ ye la vbe ze. Ee, wa kọ vbe mwẹ. A de wa vbiẹ. Kọ vbe mwẹ. Uwa de ka. Iye uwa vbo? Ọrọre uwa. Ọ i 50 naira. 50 naira. Yo ma do yọ. Ni do yọ vbe mwẹ. Ẹhẹn. Edo ne ọ rrọọ na hin o, I wa do yọ. Iye wẹ sẹ. Kọ vbe mwẹ. Kọ vbe mwẹ. Ẹ o, igho na kọnkọn, wẹ na miẹn igho nọ kọnkọn. Ẹhẹn, wẹ rhie ọghe uwẹ na rre. Ẹhẹn. Ọkọ vbe mwẹ. Ọkọ vbe mwẹ. Ẹhẹn. Ọmọ yọ o. Ẹhẹn, wa bye bye o. Kọye. Wa do, wa do dẹ, wa do dẹ ka. Edo. Na vbe gu emwi. Enọfua ne ẹre. I yayi ighẹ emwi rhọkpa. Aro ruẹ zẹdẹ ma ru mu, I gha sẹtin rhie iyobọ nuẹn. Agbọn wẹ gbegbe, igho rre ye ẹkpo, I ma miẹn. Emwi dẹ ne a ya sa. Wẹ wẹ, emwi rhọkpa rre evba nẹ, I ghẹ zẹdẹ gbe okhuo, I gha sa. Wa sa. Why not? I gha sa. Ini igho gbọlọ. Wẹ wẹ, I wẹ emwi rhọkpa rre evba, wẹ ku ẹmwẹ ne ọ gu wẹ guan. Mẹ ọre Big Sam ne ọ ba vbe ebo hẹn, ọduẹki ne ọ khuọkhua. Wa tie ruẹ obọ ne Mose. Ọni wan Frida. Frida, wa ru? Iye school. 300 level law students. Ehiẹ Uniben. That's nice. Ẹ, wẹ vbo yi? A gu wẹ lọghẹ okhian giẹgiẹ nọ, I gha te ru ne ima ru wẹ si Jesu, a rre emwi. Ẹ gbe uwẹ ni, ẹse ne uwẹ wa ni mẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na, ẹko wa sẹ vbe ọyẹnmwẹ, wẹ sẹ. Iya, vbe a ru, wẹ vbo yi, ọmọ gha mose vbe ru, ọ khẹke na dọlọ yi. Ẹ i lọchi kẹkan, na rre ne u gia gha khian. Ma rẹn. Wẹ na ya rrie? Yes. Vbe ya rhunmwuda, don't worry, like I told you, I'll pay. Ọma, wẹ sẹ. Eh? Pẹ̀lú ga. Aunty, wẹ de emwi fo nẹ? Ọ te mwẹ one, let me see. Okay. You own the All Stars now. This All Stars to match, you know, with your clothes. Okay. To match it, pa, wẹ khama mẹ. Mose. We have a collect on now. Then, I gualọ cap ọkpa rhie yọ. Emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ. Ẹhẹn, daddy cap, designer. Ọ wa lele complete. Wẹ a yọ ladian. Wẹ a yọ ladian. Ẹ mọ khama wẹ. Wẹ a vbe rẹn. Okun mwẹ. Wẹ tobọ wẹ ghẹ vbe egbe. Ẹ mi ne kherhe. Ba guẹ ghẹ. Good. And All Stars na wa vbe lele o. Ọ lele. Ọ wa lele. Wa, ẹ ne ọ rhirhi khọn wẹ viọ. To match wa nọ. I gha sa. Iya. Mo e Big Sam. Designer si ma wa mwẹ wan na. Make sure anytime you hear this thing, u wa with the All Stars and the capital to match. If I get boy cashier ni. Wẹ wo rẹ ya ma rẹ wa. Lai, lai, lai. Ya boy cashier. Wa wẹ sẹ. Gate ni, levba ni. Ukpẹ ni ke khọ esi fẹ. Ẹhẹn. Koyọ. Ẹko, ẹko. Avbe kpọn Osanobua, okpẹ ni mẹ keke wẹ si. Inu wẹ ya gbalẹ nene na? Mẹ gbigbe gbalọ ẹ. Iya, wa gbalẹ na ẹkpẹn gbigbe, a khian 50 naira. Ọghe na vbe lu ghẹ tẹmwẹ. Egbe wa wọ mẹ. Iran ni ma fi. Ena ma ye kọnkọn sẹ, ọ ma wa viọ. La, ọmọ ghẹ, ọ vbe 100 naira, 100 naira. 100 naira, 100 naira si mẹ. Uwu na rhie igho na, iwinna na fo a. Epa, la ma de ma rrie evbare. Ma wan vbe gbọ, ma ẹ Izu ghan wẹ wa vbe lele na, na wa win. Ọ wa ya nẹ. Ẹ gbalọ, mu rre, mu rre vberriọ. Ẹ tọ khian rriọ na. Yeah. Ẹ gbalọ wẹ rre. Ẹ na zẹ ija wẹ zẹ giẹ. Yeah, ivẹ na kherhe. Gu mwẹ ghẹ. Ee, ọ do yọ. Ọ do yọ na. Uri ghẹ gbalọ. La rhie do yọ, rhie do yọ, rhie do yọ. Iye mwẹ kevbe na mẹ, ọ wa ka mẹ. La wo la ọ. Do yọ na, iya. Wẹ ghe customer wa khin na, ẹdẹgbẹdẹgbe ma ya gu ẹdẹ. Ah. Ma sẹ owa na bọ, wẹ ma gu de evbare. Ọ ma, ẹ tu wẹ ni do yọ. Do yọ, ẹ bọ wẹ guan. Ah. Ẹ ni do yọ. Do yọ, do yọ, ọ gba wẹ na wa fi kọ. Ah. Do yọ sẹ. Do yọ zẹgiẹ. Wa mu eya yọ na. Ẹ tu wẹ ni do yọ. Do yọ, ija. Nzena, nzena, egbe wa ra. Ọna wa rhie rhie na. Mami, eto ni, eto ni wa, eto ni wa, wa ya, wa ya mua. Adigho mẹ. Yeah, ọ ma rhie ma, wa ya de. Ẹhẹn. Odorigho. Odorigho. Ọ ma. Ko. Eh. Iṣẹ na wa rhie rhie na. Ugha ijuẹ wa vbe le. U yẹ do. A khuẹrhẹ rre ladian o. Wọn. Ere wa khuẹ ma wa rre mwa. Igẹ nẹ wa mu si o. Ene yere wa ghe na. A miẹn kun ẹni. Ọ vbe kene ọ sẹ mẹ a, ya viọ obọ nẹ. Wẹ, egbọ uwẹ ọ gualọ. Iwu ya. Kpadẹre. Ẹ ma miẹn oni ma gba zẹ. Ẹ o, vbene a ta ẹre nọ, baba, uzọla eva ne ọ dee, ke imẹ ke ẹgbẹe mwẹ, ma gha rre do wẹ vbene a ta ẹre. Ọ ma. Dọmọ. Tasowiẹ. Baba. Tasowiẹ. Baba. U Tasowiẹ. Unu gba i tie ruẹ. Igba. I ya ye ughunmwu erha vbe iye ne ọ biẹ. Ghẹ gu mwẹ họn ẹdẹ ọkpa wẹ u yo ya ne okpia na, ọdafẹn na. Ẹ vbe le evba vbe rhie ozan gie ẹgbẹe na, a ma vbe iyuẹ. A wa. Tasowiẹ, vbe nọ nii, iyan guẹ, ehọ guẹ. Baba, u ma gba mẹ ne u biẹ. I ma fi obọ ya mẹ ne ọ roro dẹ. Igba wẹ ni mwẹ. Ọ vbe de nẹ, ọ vbe de nẹ, dede dan ni. Ọ vbe de nẹ. Ne ọ ma biẹ na, wa mu irẹn biẹ vbe do sẹ. Isi a e. Wa do. Ọna ẹre Tasowiẹ. Tasowiẹ vbe mwẹ. Kọye. Iran na ye. Dẹdẹ ne u ke do nẹ. Ye, owiẹ na ma rre. Ye, egbe a vbe ye, ya ye emwi ya ma. Ọ ma ne ovbi ogue ne mwẹ ye obọ. Wẹ ọ ghi a ta, ọ lu osẹ ghi ghe. Ghẹ worry egbe wọn, emwi ya gha ma ba wọn ye. Ihọn vbe mwẹ. Tasowiẹ vbe mwẹ. A vbe ra de susu na nọ igbagbagba na, ọ ye mwẹ wẹ, wa vbe eva gba ke Ẹdo rre. I yayi ighẹ te u ya do gie ọmwẹ vbene u ma na gu mwẹ họn. Ẹ o ye, ẹ ya wa mwẹ, sokpan okpia ni khian. Ọnise, Ọnise. Ba bu ma rẹn ba na rẹn. Dede kọ. Iran khian do kpa na, owẹn han nẹ, ọkpẹ ni iran rre, iran dọlegbe rre, iran do miẹn. Ẹdẹ mu nẹ, wa do gha khian. Ẹ ya rhie igho nẹ. Rhiere, rhiere, miẹn, miẹn, miẹn. Ọ wẹ, miẹn, ọ wẹ na rhie nuẹn. Wẹ sẹ emwi mwẹ, ediọn kevbe enikaro ne ọ gha sẹ uwa khian. Sẹ o. Ọye. Wẹ sẹ ye, ma do a khian, ya. Ya ru ghọ wẹ tua gbe. Ọ nẹ. Ma rre vbe uzọla eva, ma rre, ma do. La moto rọ, kọ rọ, la moto. Uzọla eva nọ de o. Wa, iran rre kọ. Deje ọnii sẹ wẹ a rrie owa. Ẹ ti ghẹ. Imọto fua wan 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 vbene a ghe ukpọn nẹ ne okpia vbe yọ, I na ghẹ vbe sẹ. Kọ vbe mwẹ, wa ma vbe mwẹ, kọ vbe mwẹ. Kọ ye, ọ kevbe na ta o. Wa ma vbe mwẹ. Ma rre do miẹn. Ma kẹ o. Dede wẹ ghi kpa. Ẹ te ghi ra khian. Zagha zagha la ruẹ egbe. Rhunmwuda ẹkhu ghi mwẹ mẹ gẹ mwẹ. Ẹ i da ta sẹ wẹ na yo vbiẹ vbe gbọ yọnyọnyọn. Ọma, u gha rẹn vbene obi nẹ ye hẹ vbe egbe. Ugbẹn ya ghi lomi yo lomi rre nẹ vbe uwu ẹgbẹ ruẹ na. Unu ruẹ ne uwa ya hi wẹ, ọ gha te ma wa ma biẹ hiehie. Wa ru ẹse ghe odan. Wa i wẹ ẹse nẹ, ne ọ khin zigha gbo a ye gbo. Emwi uwa igho, ne uwa sunu uwu vbe isa ẹwẹ. Sista boy, uwu owa. Gu mwẹ rre, oya mwẹ fo. Gu mwẹ rre, gu mwẹ rre. Iwi, sista. Iwi, iwi. Sista. Sista. Ovbi mwẹ nọ. Ọ i rhie inu ẹghẹ ne ọ khin na miẹn iran vbe ọmọ okhuo na, iran si egbe obọ ye, si egbe obọ rre. Ọvbokhan okhuo na, ọ mose, ọ fọfua, ọ ye hiọn hiọn hiọn, ọ wa zọ vbe ivin ne zọmọ kọe. Na wo ovbi mwẹ, a i vbe na khin na, ọ wọ si irẹn nọ. Mẹ i ghe, ọ i rhie inu ẹghẹ ne ọ khin, emwi hia wa ru ọbeghe ye ọbeghe na, vbe ivẹ vbe ọ ru na. Ọ wẹ ne irẹn ya lele ọmọ okhuo na khian wẹ emwi rhọkpa ma i dun na. Ọ wẹ iwinna ghi winna, igho ghi la kpo, emwi rhọkpa ghi winna, I na wẹ ma, do ma guẹ lele zọ obọ. Sister, ovbi mwẹ, emianmwẹ, I ku emianmwẹ ghẹ, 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 ghẹ. Vbene I wa tota na, wa gu wẹ guan. Ovbi mwẹ tobọ mu ẹto wẹ mu. Ọ khian nẹ, mẹ ọ dada yo. Ọ khian yọ, mẹ ọ dada yo. Emianmwẹ! Ọsẹ, wẹ ma na i mu ẹn gha rrie hospital? Ẹmwata! Hospital ọkpa ẹre do na ne uwẹ mẹ ma i gba. E doctor ya fẹfẹfẹ ne ima miẹn, ehia wẹ akpa emianmwẹ ọkpa ẹrọ egbe. Sister, ifo! Ọ ni sẹtin. Ya rhie wẹ a rhie tọn kpa. Ọ ghe mẹ ẹmwata. Ọbo ni a gian bibi ni. Ọ dẹghe emwi ne ọ rre awan, wa mu egbe nẹ ne ima. Deghẹ I mu egbe nẹ, deghẹ ọ vbe nian mu. Ya ru I mu egbe nẹ, sister. Ọkpa wẹ ọkpa nẹ. Sister Zeki. Hell. Isha, ena khuan mi nẹ. La, ma ima yo, wa ka rria, wa ka rria. Ma ima yo, wa ka rria. Ma ima yo, wa ka rria, wa ka rria. Aja. La, ma ima yo, ma ima yo. Udo ma mi, mo ka sa. Ina iba wẹ ọgba. La, ma ima yo, ẹ ma ka rria. Wẹ, uwa miẹn na yi. Tu wẹ yin ehọ na. Ọ gu fi ejẹrika wẹ fa evba ni rre. Vbe rhunmwuda ọmwa na la vbe ẹkuẹ ne ọ ye mẹ so gifia vbe ukhunmwu do de yohan vbe ukhunmwu. Wa i kan egbe kan rre. Wa fuọ. Ẹ, ọdọ wọn nọ na tie mẹ vbe rre. Wẹ, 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 gha, wẹ, gha, o, emẹ. La dọ e. Iyẹn, erha uwa kẹkẹ vbe iye uwa, ọ emẹ. Ọ emẹ. Erha mwẹ, uwa, uwa emẹ, uwa emẹ. Usiẹ, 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 usiẹ. O ma wọ ha mu uwa. Wa do do sa. He, iran do, iran do. Wa do, wa do sa. Wa do sa, wa do sa na. Erha uwa vbe iye uwa ke. Ii, wẹ ma vbe ti dian yi. Ah, I wo dian yi hẹrhẹ ma. O, wa ma wọ ha mu uwa. A bọ mu uwa na bi susu. Wa zagha. Wa do sa mẹ nian. Wa de, wa de, wa do sa. Ẹdẹ a gha rrie ota gba ku egbe. Do, do, do. Ẹmwẹ ne iye mwẹ tama mwẹ o, ne imẹ gha yayi iye mwẹ. Do, do, do. Baba, emwa ne baba kpe rre owa. Ọma, gu mwẹ ghe odẹ iyoko wa vbe odọ mudia khẹ mwẹ. Ẹdẹ a gha rrie ota gba ku egbe o. Do, do, do. Baba. Ẹmwẹ ne iye mwẹ. Uri iyoko wa vbe dia. Ka baba. Mo khian vbe ye. Emwi ya ma. Ọ khin ye. Ẹ vbe mu rre. Evba Odudu. U mu rre. Na ya vuọn Odudu na sọn. Ke, ke, ke. I ghi ya tie ẹre. Vbene uwa rhie ẹre na, I ghi ya wẹ dia. Ọghe Odudu mu ẹre. Lọgbata ni, lọgbata ni. Mu khian vbe ọgua. I khian. Iyare, iyare. Okigbo, okigbo. Imian, ọ wẹ ne ima khian vbe ọgua odọ. Do, do, do. Ẹdẹ a gha rrie ota gha gba ku egbe. Do, do, do. Evbare rre nẹ ogi ma yayi. Do vbe ughọ nọ na khin, ne okhuo ni mudia, ne ọ do khuọvbiẹ ẹre. Ẹhẹn. Ọkpọlọ. De ọkpọlọ nian ni tie ẹre ne ọ do kpae. Odegbe ne ọ rrọọ na. Ọkpa. Owa ẹvbo. Ọre uwẹ. Iya ye ọgba. Owa ẹre na. Wa wẹ, epa ni ghẹ esolo. Ivbi ẹre ya mu ke iguere ne ọ rre evba. Wa owa ẹre na, wẹ ne furu rhie nẹ. Ogie azẹn ne ọ gbe nẹ. A wa gbe lẹ otọ nẹ, a ma fian nẹ. Egbe ima gua. Uhẹn vbe ta, okpia ni ne ọ si owẹ khian ne ovbi ẹre ya mu ke iguere. Rhie owa ẹre ni gie. Ẹ valẹ wẹ na, ẹ valẹ wẹ na. De iwinna na ma gua iwinna ne u tama mwẹ, emwa ya rrọọ ne ọ do wẹ wa sẹ. Ghẹ wẹ u valọ, u valọ vbe ukhu a. U valọ yo, u valọ uhunmwu. Baba. Iran wa bọ. Ọkpa ọkpa ni mwẹ nọ, ọ fe mwẹ. Awa. Ẹkpẹgbe lori ẹ mudia tota imuẹn yo imuẹn nẹ. Wẹ ha. Ewu. Ne I ka gha mu egbe rhan, ọ fu uwa egbe. Baba, de ọta rhie emwi ya ivie. Ye vbene wa sẹ ghẹ, ne u ya kan egbe ne u rhie dee. Ya kan wẹ. Ne ọ ye egbe kan wẹ na. Ne ọ ye egbe kan wẹ na. U miẹn ọre vbe ẹgbẹe emwi a wua. Wa miẹn emwi da gbe egbe ẹre ta. Ẹ to ghe. Ẹ to ghe. Ẹ ya vbe khian obọ ne ọ ma rẹn egbe, u gha to ghe, u ya sẹfa. Ẹ to ghe. Ne ọ ye egbe kan wẹ na. Wa miẹn hẹ. Wa miẹn hẹ. Ọni sẹ ẹzẹ. Eo! Baba. Asọmwa. Wa miẹn hẹ, tama tama mwẹ. Ọ wu a. Ẹmwata ta, ọ gele wu. Wẹ viegbe, viegbe. Ii, gu mwẹ guan. Wa ghi yo te do a ye nana. Lele, a gha sẹtin ni, a gha ye. A gha sẹtin. Wa nọ ta ni ẹban deghẹ ọ gia o. Ọ gia gbele unu nian. Mẹ ne Ogiọbo rhie gba yọ nian. I mudia yọ, I da tie enikaro, I da tie enikaro, I da tie enikaro. Ọ gele gia ru. Ọmọ na gha mudia. Ọ wẹ ne khama iye nọ ebo si ehọ ne ọ họn ẹmwata. Wẹ ne ọ wẹ a họn ẹmwata. Ọ wẹ na nọ ẹn. De ọ mu egbe ya na. Ọ wẹ de u mu egbe ya. Ne ọ mudia ne ọmọ na. Baba, ọ ya mudia ne ọmọ na. U mu egbe. Wa wọ kpa ni nẹ nọ. Ugbẹn vbe u mu egbe. I gele wọlọ ẹkẹgbe emwi na ladian. A wẹ vbe na nian. Emwi ne ọ ye na i wọlọ rre. I wọ. A wẹ ne uwa ghọghọ. Wẹ ne uwa ghọghọ. Ye obọ kan otọ ne u ya kan egbe. Ka ma fian ne ọ fian wẹ ne ọ fi otọ. Ẹhẹn. Do wa mu egbe na rere sobọ yọ da, u kha na wẹ. Ọ wu gbe uwẹ, uwẹ mu egbe. Emwi na ru rọ, do na gele mu egbe. Okaro vbọ. A tutu asọn. Ọ wa tutu asọn, owi a tutu evba, a tutu vbe ẹdẹ a mu nẹ. Odegbe. Eha, I ghi to din. Igbaha, ẹ ọ ya ẹrinmwi, oghọghọ, ẹ ọ ya rre. Vbene ọ ya mu egbe yi hẹ na họn. Ọ na rhie emwi ne asọn re. Ọ na rhie ne owi, ọ na rhie ne avan, ọ na rhie ne asọn. Ẹghẹkẹghẹ ne a rhie ya koko, ya koko owi, ya koko avan, asọn. Ọ na defeat iran hia fẹ. Ọnii nọ wẹ, u rhie ẹwe ne ọ fua rre, a ya ru asọn, ọmọ na, owi ẹfe ru. U rhie ẹwe ne ọ ba rre, a ya ru asọn nẹ, ovẹn a yin ogiavan. U rhie ẹwe ne khuirre, ẹwe mwẹ ẹwe na ye obọ bi nọ rrọọ, a ya ru asọn nẹ vbe ogiasọn gie ẹrinmwi. Ọnii nọ wẹ, a gha mu ẹgba vbe owiẹ, afan nọ, ọ gha van afan nọ, ọ gha vbe asọn, afan nọ, ọ ma fo. A i rhie orukhọ ne ọ wu ohu ne ọ bẹghe ohu, a rhie ne esu ne ọ ka ghe ne ọ miẹn na fi ukpokpo igban ẹmwẹ obọ, ne ọ khọn kuo na nẹ. Ọ wẹ gọe, Ọba Bogbe, ọ wẹ ne a tutu ọmila ni ikpetu ọyọ. Iran na wẹ ne I ghẹ wẹ ro nuẹn, a gha zẹ ẹse na ya fẹ nẹ, I do wẹ ẹre ma, ọ ma miẹn ima rhie ẹre ma wẹ nẹ, I do wẹ ẹre ma wẹ. Eke ne odo mu mu te a la wẹ ehe, mu wẹ miẹn ọmọ na. Ghe ọre nian. U fu ẹko a zẹ ẹse na ne ọkhan na o. Igho ne ọ bu a lo. A do ta. Baba, wa ta ma, na wa mu egbe rẹ. 50,000. U mu egbe a? Báwo pa ni mẹ nọ? Da, I ya do meeting. Eke, uwẹ vbe nọ. Ọ wẹ guan. Baba, a kuẹ. A kuẹ. Mọ okhan na deba kuẹ, na kuẹ. Ni mu ẹre. Rhunmwuda, ebe na ya kuẹ. Ọma, ọghomwẹ ne ọ rrọọ. Baba. 50,000 book yan mi. Baba, ya mi le. Iyaro, iyaro. Ide ni mi, ide. Ọna vbe fẹ vbọ? Gẹrẹ baba. Igho ne uwẹ ta ni ọ ma sẹ. Ah, I gha do ẹnẹ. Ah, mẹ gha gu wẹ. Wa lele khian kene ọ la. Mẹ gbe ebe na tie. Ẹ gia bi ọmwa fi ẹre orhiọn werriẹ. Awa. Itie. Ọwa wọ ye wa. Ọkọ bu mi a. Baba. Ọda ma evẹn ta ẹsẹ o, ẹmwẹ igho. Iran vbe customer wẹ, iran wa fẹn. Ẹwe ne ọ fua ni, ẹwe ne ekhue, ẹwe ne ọba, de ne ọ ghi mẹ wẹ. Wẹ rhie odegbe. Ya mọ gha fa. Ikian mwẹ. Akhian. A ti mẹ rhie o. Ma miẹn egbe vbe asodọ. Iyo. A miẹn egbe. Ababe lọghọ na tiẹn. Uwa na tule mu de gidigidi vbene ọ miẹn ogie uwu tobọ. Iye. Ọdọlige ọ gbe ima si o. Ọdọlige. Ọ gbe ima vbe ebo ẹre osi, keke vbe ọ si ẹre ni nọ mwẹ ẹtin ni. Uwa ru nọ na gbe uwa. Ah, na mẹ ne uwa ya sa vbo? Iye, iran ma kue ne ima sa mẹ. Ghẹ ye, jẹrika baba viọ ni sẹ ọgbẹ, iran wa file ya yo a. Ọna wa ye, ma wa gbe ufumwẹ gidi otọ, wa miẹn ugbe mwẹ ne ọ gbe ufumwẹ vbe ẹre ye. Iye ghe gbe mwẹ. Iwẹ tọmọ nọ Ọdọlige na. Ovbi okpia ni nọ ghughu vbe ẹsẹn ta irẹn nọ nian. Uwẹ. Iye, iran na vbe gbọmọ biẹ eva wa o. Ovbi dispenser nọ họn ua. Ne de ẹbẹ ma nọ nọ ni ga yi. Iye nọ ye. Ah! E dispenser na gbọn fi ne ọ ma lugha na rre fẹsi kẹkẹ kevbe codeine. Ọ na ye obọ kan ẹmọmọ. Ugbẹn ọmọ ọkpa na gbọn gu mwẹ a gu iran mwẹ. Iye mwẹ. I ya kha ọmọ ẹre ghe odukhunmwu atọlegbe ghe. Ẹ wa lare. Imẹ rhie ukhunmwu vbe obọ erha ne imẹ ya bi wẹ a? Ha? Heu, emianmwẹ. I gha kha ọmọ ẹdẹ ne ẹ na ghẹ rre na te iye ya te baba. Iye, ẹ na ọka nọ ke suẹn wẹ. Keke ru ya gbe ima sẹ ọgbe, ya ọnọ gbe ima. Erriọ ọnọ gbe ima. Ọwa ma, ne ọ fi obọ yi na, ọ ru hẹ ni yan kan. Ọna ya kie ukpọ ẹre. Iye, ọ ghi ru wẹ. Wa kha. Wẹ ni gha ma wẹ wẹ. Uwẹ tobọ uwẹ a wa vbe gie akua, u miẹn emwi rhọkpa ru. Ọ wa tie ẹbọ ne erha vbe iye. La wẹ wa nu ẹgbokhuo. Ne a ya kha vbe ẹgbọ ẹre ne ọ khian vbe agbọn ẹre. Wa wi yu wa do wa rrie owa. Iye. Itukọ yoko wa ya ghẹ dọ. Iye, iye. Ẹ na kpa suẹn. Ẹ na kpa suẹn, iye. Ẹ na khian fọ. Ẹ na khian fọ. Ibi akikhu na gbele lele bi tu ya khian. Ana na ya ke gba ẹ. Iye mẹ. Ọkọ agbera o. Mẹ tobọ imẹ ne ogiọbo, I si mwẹ khọn ovbi emianmwẹ. Erriọ ọ vbe ya ye nuẹn. Khuọe, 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 khuọe emianmwẹ. Idobo ne ọ lele uẹ ke ẹgbẹ ne obọ erha dee. Ọ ke ẹgbẹ ne obọ iyuẹ dee. Idobo ne owa, idobo ne odẹ, u do khuẹ ya kua. U do si uwu khuọe, khuọe, aleru. Erhunmwu egbe a na, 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 na. Iyare, iyare. Iyare, iyare. Iyare, iyare. Asọfọ bọ emẹ nẹ wẹ te egbe a rhan wẹ, te ọ gele rhan wẹ. Isẹ. Wa khuẹ nẹ, mu ukpọn nuan nuan ju owa o. Ẹ lọghọ, asọn afa ya, ẹ lọghọ, ya khuọ mu ukpọn nuan. Viẹ kita bọ eva rẹ. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan. Ihin ọ wẹ wẹ na wẹ ọsẹ na. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ erha mwẹ. Emianmwẹ na gho wẹ. Wẹ sẹ erha mwẹ. Emianmwẹ na gho wẹ. Isẹ baba. Emianmwẹ na gho wẹ. Egbe ọre dẹ nọ, egbe owẹ ni dẹ egbe emianmwẹ. Ọ le wẹn rhie giẹ, u le wẹn rhie giẹ, u le wẹn rhie guẹ. Wẹ tobọ wẹ i khọn wi. Ke ma fi ikpẹdẹ a, owẹ a gbebọ, gbebọ. Emianmwẹ ne ọ rre egbe owẹ ya fẹ, ọ rre uwa khe na. Vbene I miẹn wẹ na, I khian mu gie asọn. A khian, I a mu gie asọn nian da yi. A khian ghi ye ke wa khian. Egbe rra nẹ wa ghọghọ khian. A khian. Ena mẹ miẹn ne I mu gie asọn, mẹ asọn. Wa wọ rria vbe agbọn, owa mwẹ ye, wa mu idobọ, owa wa na mu a dee. Ẹwẹ ne ọ fua ẹwẹ ne. Ne ọ rhie wẹ rre ma vbe mwẹ ẹwaẹn. Koja, galawa, galawa. Mummy, baba ni vbo? Baba, u rhie mwẹ gie ẹghẹ ne ọ wu iyobọ make it travel. Ọrọ wa. Egbe ra ẹ. Egbe wa. Ọ wa ka bọ wa dia, mummy. Tẹmwata. Iyobọ wa obọ ye gẹdẹgbe, mummy. Baba ni yo ni miẹn bẹtẹ ne imẹ mu gie uwẹ ladian, mummy. Ọgọ mwẹ. Iye ni u. Yes, ma. Wẹ sẹ ki ma la wa. Yes, ma. Avbe baba ladian. Ọgọ baba. Wẹ sẹ o. Yes, ma. Ni gala wa ni ma do a dia. Yes, ma. Ọma. Yes, ma. Ọbọ do, ọbọ wẹ do ye mwẹ. Ọbọ do, ọbọ wẹ do. Ọbọ do, ọbọ do, ọbọ wẹ do, ọbọ do. Epa dọmọ. Wa wa sọna. Khian ọkpa wọn yi. Khian ọkpa. Yo so na bun. Yo so na bun deba. Lare, lare, a mu kpa sọna. Ẹvbo ebo kede. U na rhie owa erha ka, u na rhie owa, u na wa ka do miẹn mwẹ. Ọ gha re ma sọnọ yi sunu bu. Ọ ka rhie ọghe pastor. Vbe ẹse ne ima ne ọ gie ọbo ru nẹ. Ne u na ye mwẹ rre na vbe ẹdẹ ne u tuorre. Ya wẹ ẹse. Mẹ, emwi mẹ rre uwẹ. Uwẹ kpẹti na. Jesu nọ bun. Larre. Obọ ẹse tọlọ mwẹ. Ọ tọlọ mwẹ na mwẹ. Ah, wa dia wẹ da mwẹ. Kí ọkpa wọn yi. I a dia wẹ ẹse. I wẹ te a dia wẹ ẹse. Wa wẹ na mwẹ. Otiẹn a miẹn ọmwa ẹse ọ ma dee, ọ kẹkẹ ye odughu. Emwi ẹse rọ ni rhie kha vbe politician ni khian wẹ governor. Ne a ya miẹn wẹ a ma na vote nẹ, a ru egban nian. I ya rhie nuẹn. U gha miẹn ebo ne ọ mwẹ igho, u lu ẹre nẹ, lu ẹre ne mwẹ igho. U gha suẹn do suẹn aba. U gha suẹn do suẹn aba. U gha suẹn do suẹn aba. U ma na khiokhiẹ igho fo nẹ, a ru egban nọ. A tie usẹ a ya khua kpa, do tama mwẹ. Obọ ẹse tọlọ. Ọ tọlọ, wẹ na mwẹ. Uwẹ. A tie mẹ a na ni a wẹ iran vbe khuọn vbe eko na, ẹkhuọn Ebola. Ba tie. Ebola. Ukhuẹn, e gọọmenti gualọ ẹre America, iran gualọ ẹre Israel. Ukhuẹn, ẹguẹ mwẹ. Ukhuẹn na mwẹ. U te kpa iviẹn nuẹn. Ẹmwẹ ne ọ khọn wẹ, u mu dede. Trust you well. Wa tọ. Wẹ sẹ, I gha wẹ egbe khẹ wẹ. Yes, ma. Mama, yeah. Ya mu egbe khẹ wẹ. Wa do rhie ọghọ mwẹ rre o. Mu la wa. Rhie ọghọ mwẹ. Ọghọ rre mọ. Muẹ, muẹ, muẹ. Wa ghi zọ na. Muẹ. Muẹ ghẹ, emwi ne ọ rre ọmwa khala ye egbọ eva, te u viọ eva ukpa. Amwẹ ne ọ kẹkẹ ova na. Je ka mu la gua nẹ. Mu yọ ne u la rre, ova ne ọ kẹkẹ tọ ne egbe. Use, iya, ẹ yan mu ẹ rre. Use na bun. Amwẹ ne ọ kẹkẹ ova rre. Ẹsẹ egbe vbe agbọn, ọ ma nọ ye. Ọkpa nẹ ghẹ. Ọkpa nẹ. Ne ekhue mu. Erriọ egbe te ya mose. I wa ghẹ. Orhiọn mwẹ te a fi wọn wẹn. Na sia. Ẹsẹ yọ, ghẹ. I tama u da eban, u na wa rhie ihun nẹ, I do ya gbe ebo kọ. Ẹsẹ khian gbe. Ẹsẹ khian gbe okẹkpa ọyi. Ẹsẹ khian gbe. Ẹ, Jesu nọ bu. Iya yo ye hie yọ. Iye rẹ yọ. Ẹhẹn. Owẹ ne Emila ya rrie Ẹdo. Ẹ a miẹn ọre. Wẹ dẹgbe miẹn dia kuẹn Emila ye imọto wọ ma wo. A viọ rre 1000. Awa. A wọ ma wo. Iri emwi gbe nẹ, ke a dee na. Iya wo yo bọ nẹ. Iye nẹ ti. Ẹ dee nẹ, a dee ke gua yọ kọ. Hai. Ọ khian vberriọ ne uwẹ, ọ ye ogha ogha. Ẹkiẹn ẹgbẹ. Alọ ni gan, ke ma fi, irẹn tie kpakpa, irẹn miẹn. Madam, madam. Madam, wẹ kevbe amẹ. Emwa na ye sin imọto ne ọ ba ni vbe discharge wẹ, wa do ala, emwa wu kevbe amẹ. Ivbe tobọ ya kpọkpa. Ize 16 naira. Wa kpa ọdẹ ghe, wa kpa ọdẹ ghe. Ọgbẹni kevbe machine, wa kevbe amẹ. Ọ 16 naira ni hian. Do tell you mu yo tọ. Wẹ. A fi wọ bọ. Wẹ no pẹ pure water mẹ. Get out. Iriẹ carry go. Madam, madam, amẹ na ya ghe ya mu. The pure water mu ya rie. Hey, baba. Oya. Iye mẹ. Sell food for me. Do wa rie. Pure water mẹ. Make I wash plate. Do ma. Food wey I wan pay, wetin take dey cook the food even dey sweet, eh? Eh, sweet wa wan. Airport wa gu. Do you not get girlfriend? Wetin dey do here? Wẹ le ba wo wa. Go ask me your girlfriend cook for you. Go, go, abeg, abeg, abeg. Why I no go ask? But the pot ma ya bu ẹ. No dey shame. Baba, le, le, a sẹ. Mi ẹ kevbe amẹ. Wẹ, iya, mo ka do pa no na. La, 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 ọpẹkẹrẹ, la, la. Bro, what we here now? Ẹhẹn. La, la, mo 30 yọ. Madam, la, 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 madam. 50, wẹ, wẹ, 50. Mo ugbe. Wẹ miẹn vbene ọ wi hẹ. A wa gele mu ẹre ya, ọmọ diọn, ọ wẹ gele wa. Iku wẹ guan. Iwe ya kia sẹ nuẹn. Madam, kevbe amẹ la. Wẹ mudia. Gọi, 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 ẹnu da ina ghe ma o. Ẹnu da ina ghe ma. Wa gbe mẹ a. Wẹ. Eva wẹ na, I ma rhie ọre dẹgẹ. Madam, do ma nu khiẹ mẹ tama mwẹ ne a ghi owa. Obọ. Igho mẹ, igho mẹ. Iriẹ ọdọ na rẹ ban. Igho mẹ, wẹ mẹ mẹ. Ide, madam, erriọ vbe ghan. Madam, madam, eva wẹ na ghẹ. Madam, kevbe amẹ. Ah. Ni kevbe wa dẹ. Ize 40 naira. Ize 40 naira, wala. Okay, okay, okay. Complete 10 naira. No, no, naira figure 50. Okay, make 100 naira. Oh, you. Madam, wẹ, u wa pẹ mẹ o, ẹ. Zẹvbe customer, wẹ vbene ima wẹ. Madam, zẹvbe a. Ize vbọ khin? Emi owa dẹ. Emi owa eva. Emi owa eva. Ah, for big boy. Madam, you understand? Awa wa ta lẹ, vbene uwa sẹ na. I, lare, wẹ ne pot. Madam, e pot mẹ. Ọ gu wẹ, e pot mẹ gu wẹ. Wẹ mẹ. Miẹn, miẹn, miẹn. Ini igho nọ, ini igho nọ, tell me. 250. 250, okay. Miẹn, miẹn, miẹn. Saga. Wẹ sẹ. Madam, I gualọ ku yẹ, ya wa ye obọ. Wẹ do nọ mẹ ku yẹ. Ya ye obọ. Awo, uhun da bọ ẹni. Wẹ, e de nuẹ. Ya sa, wa. Ẹ ya ku wẹ hu. Wo bi na. Wẹ ko dẹdẹ le vbe owa, wẹ mo ku vbe owa. wọn gbẹgbẹ o. Agbọn ni ma rre o, gẹlẹgẹlẹ, a ma gha gbe ne a gha gbọ vbe egbe o.